Ei je uguredi degotte siyenore ami hoide hi Facebook-or dashboard. Te se Facebook-or dashboard-tan bege ami seidi el guri thobatte, mane green thobatte. Te siyenore ecche degembe mui tomare hingine hingi sob somoi green guri mane el guri tho jai. To siyen hobor pebar ole thik age, mui ekko sigon screen video arambo gorongor, tumi se screen video bo so, sibe sele hobor peba je hingine sob somoi se dashboard-tanore green guri thoi pariba. Te tomare ID bo hingi sob somoi green guri ragebo siyen hakke hom. Se hakke mui tomare degang ei je dashboard-tan agede, se dashboard-tanor bepare ek dagi manjor confusion agede, mane gome dale no bujon de ai, te siyen hingine bujona, mane siyen jinissen hi, tumi sei thago mui tomare degei dongor. Ei je ei jinissen ek dagiye no bujon de. Ei je agede views age, earning age, engagement age, followers agon. Te sigun onek somoy homon baron. Te ei je homana baranagan siyen gome dale ek dagi manje no bujon de ai de, hitte homon, hitte baron. Actually ei je homana baranar moddeyoi nirbhor gorede toma je ei Facebook-or dashboard-tan green thebo na red obo. Homile red obo, barile hi nang hoi green obo. Te sen mui tomare dole dale bujebatte ba degebatte jeni ar ekkan tomare jinis deyang mui, tumi so iyen sele aro hiju buji pariba. Te ajol jinissen je poredi degem de. Te iye so tumi bego ugure lega agede noi analytics gurinei. Te se toledi hi age, pottom agede 28 din. Te se jeredi agede 7 din. Te se jeredi agede today, mane ecche. To iyeni olode ei je mor ikkunu agede, iyen olode 28 dino ijeb. Te mui ikkunu 7 dino ijeb judi sange oi, hintu edokke no tebo de, sokke arek dokke obo. Ei je tumi so, ortat ei 7 dinot mor bek green, oi ni noi? Te mui judi ecche sang, ecche bidire hi gocchong, sale siyen arek dokke obo. Ei je so, bek zero zero, mui ebo hissu no gorong, ortat hono ijeb no eje ebo song. To senotte ikkunu tomare mui ei dashboard-tano bepare bujei dong. To tumi degor ei je mo dashboard-tano de dokke guri agede. Te siyen hintu helle ba hoyek din pore ba ejette 28 dinot thik edokke gurine no tebo, se humi pare, bari pare. Te sokke ei je ikko 560 degor, siyen hoito mor ejette 7 din pore humi pare ba helleyo humi pare. Sedokke gurine bekkani home bare. Te siyen hitte sedokke oi, siyen mui tomare dole dale bujebatte mane hadat dole degei dim biyai de. Tumi te buji pariba dole dale se jinissen hi ajole. Te se 28 din ba 7 dinor earning-or ijebban bujibar ole tumi ei sokko so. Ei ye so bego ugure igun olakke tarik, 16 tarik, 17 tarik, 18 tarik, 19 tarik, 20 tarik, 21 tarik. Te pottom ei je tinno din tumi 28 din dhoribade ai, mui 3 din ijebe degem de. 16 tarik, 17 tarik, 18 tarik. Dojjo tumi star ba content monetization-ot piyode ikko, ikko, ikko gurinei tinno. Pottom 18 tarik je 28 dinot ba 3 dinot tumi pelade hoibe tinno. Er pore abar ekdin bad jebogoi, ditiyo 28 dinotte sokkene arambo obode huttun 17, 18, 19, ei 3 dinore 28 din dhoribade ai. Te tumi 17 tarik piyode ikko, 18 tarik piyo ikko, 19 tarik hintu no po. Hintu mattor tomar 19 tarigo ijebot hoibe degebogoi, je dibe degebogoi. Hitte ei je tumi 17 tarik piyo, 18 tarik piyo, 19 tarik no peleyo. Karon pottom je suru oyede dinnot tumi ikko piyo, ditiyo dinnot o ikko piyo, te last dinnot na no pode. Te senotte je dibe degebogoi 19 tarigo ijebot. Te ikkunu thik sedokke gurinei aro 20 tarigo ijebot. Te 20 tarigo ijebot pottom din huttun suru oye, 18 tarigottun dhori. 18, 19, 20. 18 tarik piyo ikko, 19 tarik no po, 20 tarigo no po. Te senotte 20 tarigo ijebot ui je 18 tarigot piyode ikko, se ikko, ikkoyo degebo. Te er pore aro mui 21 tarigo ijebban degang. Te 21 tarigo ijeb pottom suru oyede huttun 19 tarigottun dhuri. 19 tarik, 20 tarik, 21 tarik. To 19 tarik tumi hoibe piyo, ikkoyo no po. Te 20 tarigo no po. Hintu 21 tarik paccho piyo. Te senotte 21 tarigo ijebot degebode paccho. 19 tarik, judiyo 19 tarigottun dhuri arambo ole, 19 tarik no po, 20 tarik no peleyo. Te seni rate bekkanire total-an sebar ole, tumi hoibe piyo siyen sebar ole hi guriba? Total obode ittun dhurinei ingini, ei je 16 tarik piyo ikko, 17 tarik ikko, 18 tarik ikko, 19 tarik nei, 20 tarik nei, 21 tarik paccho, to total attobo. Te ei je total-an iyen sebar ole sebagoi de tumi hudu payout-o final-ot, notoba tomar judi star earning oi, tumi star monetization-or je earning-an age, sot total star hokko earning oyon siyen selegoyo hobor peba, ba content monetization-or dollar oleyo tumi se content monetization-ot total earning hodok siyen selegoyo hobor peba, sot honodin no homibo. Ei je iyen 3 dinor ijebe mui degongotte, iyen olode 28 dino ijebe degai, 7 dino ijebe degai ba 1 dino ijebe degai. Te iyen bej kom oide hittey edokke gurinei, ei ye so tumi, jemon 18 tarik tinno, 19 tarik dibe, 20 tarik ikko, 21 tarik paccho. Hintu ei ye so tumi iyen 20 tarik ikkoyo no peleyo je hintu ikko degallo, haron poile dinot ikko peyon. Ui 20 tarigo saptabo iye 28 din jittun arambo oye sene. To ei je pan olode edokke, te aja gorong buji parila ikkunu, haron tumi se dashboard-or je earning-an ba follower-uno ho ba to engagement-o ho, bek hiju sedokke seni ijeb pani olode 28 dinor ijebe, 7 dinor ijebe, 1 dinor ijebe today degai de ai. Te agedi degede hintu 28 dinor, 14 dinor ar 7 dinor ijebe. Te ikkunu sedokke guri no degai, ikkunu degai de 28 dinor, 7 dinor ar 1 dinor. To aja gorong iyen clear guri di parlung, bujei di parlung, ar edokke confusion no obo parapang tomar. Tumi total-an sebar oleyo hudu jeinei sebagoi aja gorong buji paccho. To thik age, er porobotti bekkan so aro video bor. Hintu video boyo thum noi de, ekkore thum song siyo, thumo do gunor gunor hoi ekkan hoda age. Te mui potom hoyonge noi, ei je dashboard-tanore hingi sob somoi green guri thoi pariba gurinei. To siyen hinginei green guri thoi pariba se poidene hodo gele mui tomare hong song somajje lok. Siyen green guri thodo gele tumi ek hodai jedokke gurinei potom ham arambo goccho Facebook-ot, thik sedokke gurinei sob somoi judi guri jei parode oi sale green thebo. Tar poreyo hintu 100% green thebo gurinei guarantee di no pare hittey, siyen bana toma hamo ugure nirbhor no gore, siyen tomar je audience agon sigune toma video gun hedokke guri selak ba toma post anit hedokke guri react gollak, se ugure tarar reach, engagement o ugure nirbhor gore siyen el sob somoi thebo ki no thebo. To senotte tomare hombe, jai hok, reach, engagement ho, views ho, sini do olode poriyer bepar, ama viewers unor bepar. Ajol jinissan olode amar senore judi ami dole dale sob somoi sedokke guri green ragebar sei ba hinang hoi dole iye guri thobar sei di oi sale amar continue gurinei mane jedokke gurinei ham guri thik sedokke guri ham guri ja puribo. To senotte tomare thumot ekkan tips dong, ek dagi manje age bilinei ba banei pacchon bilinei ba ikkunu agede sendoi manje poile poile Facebook-ko hulibago bej bej guri post goron jadi madi dangor obatte. Hintu seyo song somajje lok, tumi judi poile sedokke guri bej bej guri post gorode oi, sob somoi sedokke guri judi guri no paro, poredi judi homo sale hintu sokkene tomar ID bo edokke gurinei green no thebo, sibe hinang hoi ranga oi jebo. Te senotte poile ekka gurinei suru goccho homboi, siyen oi sobse best. Dorkar porle bareyo, dorkar porle homeyo, jokke tomar ID bo dole dale sedokke gurinei song guri di janar poreyo rangocche oide oi, te sekke ekka bareba. Te judi dole dale bej guri barede oi, sokkene ekkena homeba. Aste aste hintu ek loge judi tumi homo ba ek loge judi baro, te siyen abar sedokke obogoi hintu. To thik age, aja gorong buji parla. Siyen hintu sedokke gurinei je 100% sob somoi green thebode, siyen hono hoda noi. Ba siyen je green ole ba iye ole tomar hono, tomar khoti obode ID bot, siyen hono hoda noi. Hodagan olode hintu tumi continue ham guri jeyo, ei siyen olode main hoda.